Ырӑ вӑхӑт пултӑр. Эрне вӗҫленсе пынӑ май эпир сирӗнпе яланхиллех республика хаҫачӗсен ҫӗнӗ кӑларӑмӗсене тепӗр хут алла илетпӗр. Эфирта пичет тишкерӗвӗ. Ҫак эрнере правительствӑн анлӑ ларӑвӗнче республика кӑҫалхи ҫур ҫулта еплерех аталанса пынине тишкерчӗҫ. Унччен маларах районсемпе хуласем хӑйсен ӗҫне-хӗлне пӗтӗмлетрӗҫ. Ҫак ятпа ирттерекен канашлусене Михаил Игнатьев та, Чӑваш Ен министрӗсем те хутшӑнчӗҫ. Хыпар республика Пуҫлӑхӗн Улатӑр хулипе районӗнчи ӗҫлӗ тӗлпулӑвӗсем ҫинчен ҫырать. Михаил Игнатьев ҫавӑн пекех хулан ҫуралнӑ кунӗ ячӗпе ирттернӗ уява та хутшӑннӑ. Салам сӑмахӗсемпе пӗрлех Улатӑр халӑхне тата ертӳҫӗсене хула типтерлӗ, илӗртӳллӗ пултӑр тесе тӑрӑшнӑшӑн тав тунӑ. Кунта халь туризм лайӑх аталанать, ҫӗнӗ производствӑсем уҫӑлаҫҫӗ. Монохуласене пулӑшакан федераци программипе килӗшӳллӗн Улатӑр ҫӗршер миллион тенкӗ хушма укҫана тивӗҫнӗ. Ку та халӑхӑн пурнӑҫ шайне ӳстерме пулӑшӗ. Унсӑр пуҫне кӑҫал кино ҫулталӑкӗнче Улатӑрти пӗр суту-илӳ ҫуртӗнче икӗ кинозал уҫаҫҫӗ. Ҫакӑ хула федерацин кинозалсене ҫӗнетмелли программине кӗнин кӑтартӑвӗ. Ҫак тӗллевпе 4 миллион та 700 пин тенкӗ уйӑрнӑ. Республика ертӳҫи тепӗр монохулари Канашри лару-тӑрупа паллашнине Советская Чувашия тӗплӗн ҫырса кӑтартнӑ. Канаш та Раҫҫей правительствин тӗрӗслевӗ витӗр ӑнӑҫлӑ тухса монохула статусне илме пултарнӑ. Эппин, федераци программипе килӗшӳллӗн кунта та ҫӗршер миллион тенкӗ килмелле. Хаҫат республика Пуҫлӑхӗн сӑмахӗсене илсе кӑтартать. Канашра индустри паркӗ пулать. Ӑна йӗркелеме 5 миллиард тенкӗ пӑхса хунӑ. Ҫакӑ пин ытла ҫӗнӗ йышши тата пысӑк тупӑшлӑ ӗҫ вырӑнӗ тума пулӑшӗ. Халӑх турттаракан транспорт водителӗсене юраман вырӑнта чарӑннӑшӑн малашне штраф тӳлеттерӗҫ. Ҫӗнӗ Шупашкарта ҫӗнӗ йӗрке утӑ уйӑхӗн 15-мӗшӗнче вӑя кӗнӗ. Грани хаҫат пӗлтернӗ тӑрӑх, ҫак тапхӑрта лару-тӑру самай улшӑннӑ, паллах, лайӑх еннелле. Халӗ пӗчӗк автобуссем те, маршрутка текеннисем ҫынсене ятарлӑ чарӑнусенче кӑна лартаҫҫӗ, антараҫҫӗ. Камӑнах хӑй кӗсйине кӗме пултаракан нухрата штраф тӳлеме ярас килӗ-ха. Пӗрре ҫакланнӑшӑн 3000 тенкӗ кӑларса хума тивет-ҫке. Иккӗмӗш хутӗнче 5000 таран. Шупашкарта часах ял хуҫалӑх ярмӑрккисем ӗҫлеме пуҫлӗҫ. Чебоксарские новости суту-илӳ вырӑнӗсене ӑҫта тата хӑҫан уҫассине пӗлтерет. Сутуҫӑсене тӳлевсӗрех вырӑнпа тивӗҫтереҫҫӗ. Апат-ҫимӗҫ туянакан ветерансемпе инвалидсене, пенсионерсемпе тата нумай ачаллӑ ҫемьесене тавара тӳлевсӗрех килне ҫитерсе пама шантараҫҫӗ. Ытти-хыттине тӗплӗнрех хаҫатра хӑвӑрах вуласа пӗлӗр-ха, эп вара ярмӑрккасем хӑҫан уҫӑласса кӑна каласа хӑварам. Августӑн 20-мӗшӗнчен ӗҫлеме пуҫлаҫҫӗ вӗсем. Район хаҫачӗсем уй-хирти ӗҫсемпе куллен паллаштарса тӑраҫҫӗ. Тата ял хуҫалӑх ҫыравӗ вӗҫленсе пынине аса илтереҫҫӗ. Унсӑр пуҫне, паллах, тӗнчери чи пӗлтерӗшлӗ хыпара – Олимп вӑййисем ҫинчен те манса каймаҫҫӗ. Хамӑрӑн спортсменсем, ентешсем пирки ҫырсах тӑраҫҫӗ. Каҫал ен хаҫат Комсомольскинчи Кӗтне комплексра канмалли кунсенче район шайӗнчи олимпиада иртессе пӗлтерет. Спорт уявне физкультурниксен кунне халалланӑ. Программӑра волейбол, футбол та, шашка-шахмат та, пӑшал пересси те тата ытти тем тӗрлӗ спорт вӑййисем те пулӗҫ. МКФ Чебоксарах хаҫат Чӑвашри ӑстасем шухӑшласа кӑларнӑ ҫӗнӗлӗхпе паллаштарать. Вӑл кӗсье телефонӗсем тата пӗрле илсе ҫӳрекен ытти аппаратсен аккумуляторӗсене хӑват пама пулӑшать. Унпа пралуксӑр-мӗнсӗрех аэропортсенче, вокзалсенче, стадионсенче усӑ курма пулать-мӗн. Стадион тенӗрен, ҫӗнӗлӗхе шутласа кӑларакансем ӑна шӑпах 2018-мӗш ҫулта Раҫҫейре футбол енӗпе тӗнче чемпионачӗ иртнӗ чух анлӑ усӑ курма сӗнесшӗн. Ҫак эрнере Шупашкарта ҫӗнӗ палӑк уҫрӗҫ. Кун ҫинчен Чӑваш Енри «Аргументы и факты» хаҫат пӗлтерет. Ӑна пӗр-пӗр чаплӑ ҫынна мар, телевизора халалланӑ. 20 ытла телеприемникран калӑпланӑ палӑк Николаев урамӗнчи вуннӑмӗш ҫурт умӗнче вырнаҫнӑ. Ӑна чӑваш телевиденийӗ кӑҫал 55 ҫул тултарнине халалланӑ. Чӑваш Ен наци телевиденийӗ те кӑҫал ҫавра ҫулне паллӑ тӑвать. Кӗркунне вӑл пиллӗк тултарать. Уява епле хатӗрленнине тата мӗнлерех ирттерессине пӗлес тесен пирӗн телерадиокӑларӑмсене курма та итлеме манса ан кайӑр. Ун пирки хаҫатсем те ҫырӗҫ-ха. Ҫакӑнпа паянлӑха вӗҫлетпӗр. Чипер юлӑр, тепре тӗл пуличчен.